¿Cómo se hizo la lluvia? Cuentan que hace muchísimo tiempo, una gota de agua se cansó de estar en el mismo lugar y quiso navegar por los aires como los pájaros, para conocer el mundo y visitar otras tierras. Tanto fue el deseo de la gotica de agua que un día le pidió al sol que le ayudara. Astro Rey, ayúdame a elevarme hasta el cielo para conocer mejor el mundo. Y así lo hizo. El sol calentó la gotica con sus rayos. Hasta que poco a poco se fue convirtiendo en un vapor de agua. Cuando se quedó como un gas, la gotica de agua se elevó al cielo lentamente. Desde arriba pudo ver el lugar donde vivía, incluso más allá. Pudo ver otros rincones del mundo, otros mares y montañas. Anduvo un tiempo la gotica de agua allá en lo alto. Visitó lugares desconocidos, hizo amistades con los pájaros y de vez en cuando algún viento la ponía a danzar por todo el cielo azul. Sin embargo, a los pocos días, la gotica comenzó a sentirse sola. A pesar de contar con la compañía de los pájaros y la belleza de la tierra vista desde lo alto, nuestra amiga quiso que otras goticas de agua la acompañaran en su aventura. Así que decidió bajar a buscarlas y compartir con ellas todo lo que había vivido. Viento, ayúdame a bajar del cielo para ir a buscar a mis amigas. Y el viento así lo hizo. Sopló y sopló un aire frío que congeló la gotica hasta volverse más pesada que el aire, tan pesada que pronto comenzó a descender desde las alturas. Al aterrizar en la tierra, lo hizo sobre un campo donde habían muchas goticas que recién despertaban, hechas rocío mañanero. Queridas amigas, acompáñenme hasta el cielo, gritó la gotica y todas estuvieron de acuerdo. Entonces el sol las elevó hasta lo alto, donde se convirtieron en una hermosa nube.
pasar el tiempo, las goticas quisieron bajar nuevamente a contarles a las otras goticas sobre lo que habían visto. Y desde entonces, siempre que llueve, significa que cada gota de agua ha venido a buscar a su amiga para jugar y bailar en el cielo.